Sean O'Malley, maybe TKO or knockout. Kalau dari gue sendiri ya, the anatomy of the fighter ya, of course Sean O'Malley lebih di favor, dia lebih tinggi, reach-nya lebih gila. Song Yadong itu kan dia sanda ya, Chinese kickboxing gitu kan. Jadi menurut gue dia cukup bisa familiar sih sama game Sean O'Malley ya, karena kan kayak stand up gitu kan. Si Song Yadong itu tuh latihan di tim Alpha Male bareng Uriah Faber kan, dan dia latihan ground game gitu. Dan menurut gue kunci kalau dia pengen menang lawan Sean O'Malley, dia harus nge-mix up game-nya sih. Dia nggak bisa sih rely di satu dimensi. Betul. Song Yadong agak susah sih untuk menang ya Bang, menurut gue. Tapi kalau emang pun dia menang, dia harus nge-mix wrestle, dia harus nge-mix strikingnya semuanya gitu loh. Tapi kalau emang dia nurutin, ya udah kita main stand up, menurut gue masih Sean O'Malley sih. Either TKO or distance kalau gue. Gue nggak tahu round berapa, tapi it's gotta be those two. Song Yadong nggak bisa disepelein guys. Lu temen game Song Yadong apa gimana bos? Gue udah nggak mau lagi underestimate fighter UFC nih, karena orang udah masuk ke UFC, fight IQ-nya udah beda bos. Gue karena mungkin biasa gue ngeliat fight di Indonesia yang kalau orang udah punya ciri khas main di situ, di next gameplaynya dia gitu lagi, tapi beda karena kemarin tuh terbuktikan dengan Merab kemarin lawan Peter Yan berubah banget kan. Betul. Apalagi di kelasnya juga sama kan. Ya. Memang kalau pasti argumen teman gue dua ini counter striker nih pasti. Gue lebih ke Song Yadong nih karena pressure-nya ini pasti lebih dari sebelumnya gitu. Oke. Menarik. Jadi gue lebih pilih Song Yadong. Next one, the highlight versus Paddy Pimblett. Gue langsung aja sih, Paddy Pimblett. Gue suka banget sama Justin Gaethje. Gue ngefans, have all the respect in the world for Justin Gaethje. Tapi right now, Paddy Pimblett is the more complete fighter menurut gue. Dia jiu-jitsunya dapat, wrestle-nya dapat, standing-nya dapat, chin-nya kuat. Meanwhile, Justin Gaethje kan terkenal dengan cukup sering kena wobble kan. I'm gonna have to go with my boy Gaethje karena gini, salah satu kalau kita ngomongin stand up fight kayak udah jelas Justin Gaethje pasti menang kan. Dan di sini menurut gue strateginya si Paddy kalau mau menang dia harus bawa ke bawah entahlah TKO atau submission kan. Cuman kayak menurut gue Justin Gaethje ini punya background wrestling kan. Nah, dia menurut gue nggak segampang itu di take down dan bisa dihitung jari beberapa fighter yang pernah take down Justin Gaethje, salah satunya Khabib Nurmagomedov. Dan dia juga di interview recent kemarin benar-benar baru dia bilang kayak this is Paddy Pimblett, this is not Khabib Nurmagomedov. Maksudnya adalah kayak buat nge-take down seorang Justin Gaethje nggak semudah itu. Dan menurut gue ketika mereka main di pocket, Justin Gaethje kan jago banget tuh dirty boxingnya. Dan di situ mungkin Justin by point atau mungkin TKO, tapi dia Paddy is a scouser, he don't get knockout, so like I don't know, but terlepas dari itu gue suka banget sama Justin Gaethje dan gue di sini berharap dia bisa nge-pull up upset kayak waktu dia ngelawan Tony kan, dia ngerusak skripnya, dia yang akhirnya ngelawan Khabib. Jadi gue Justin Gaethje, my boy Justin Gaethje, Mr. CTE, I love him. Let's go Justin.